Бу күннэргэ Аллараа Бэстээххэ Амма улууһун тэрээһиннээх уонна бааһынай хаһаайыстыбалара араас кыамталаах 13 саҥа тыраахтар күлүүһүн туттулар. Саҥа техникалар муниципальнай тус сыалаах бырагырааманан кэлэн, мантан сайын окко-маска, бурдук үлэтигэр төһүү күүс буолуохтара. Ол курдук биһиги улууска муниципальнай сетевой программа ылынаммыт, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта сөптөөх сөбүлэҥ түһэрсэммит, уже эптим курдук бу аҕыс сыл иһигэр Амма улууһугар именно 231 мөлүйүөнү бэйэтин бюджеттэн бу көрөн кэллэ. Ол быһыыттан 4,6 мөлүйүөнэ бу нэһилиэк дьаһалталара уонна бу биһи хаһаайыстыбаларбыт бэйэлэрэ көрүнэннэр күн бүгүн манна 13 турар техника биһиэхэ Амма улууһугар бу программанан 103 техника болар ровно. Онон өссө даҕаны быйыл эбии түөрт техниканы ылыахтаахпыт, эбии биһиги оттон зерносклад тутуохтаахпыт, эбии хотон тутуохтаахпыт, үлэбит былааммыт үрдээх элбэх. Онон бары биһиги биир ханаалаахтык үлээтэх-хамсаатахпытына бу ыалы-хоругу итийиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Уонна биир улахан эмиэ кыайыы ситиһии буолар бу Сергей Васильевич бэйэтэ быһаччы өйөөһүнүнэн биһиги Амма улууһугар общук утары охсуһуу программаны олоххо киллэриитэ быйылгаттан саҕаланна. Ол курдук 5 сыллаах үлэ барыаҕа манна 5 сыл тухары 5 миллион кэриҥэ суумма именно бу общугу утары киирсиигэ туллаҕан көдьүүстээх үлэ бараары турар. Тыабыт хаһаайыстыбатыгар көрүллэр үп-харчы сыллата үрдээн иһэр. Республикабыт Ил Дарханын ирдэбилинэн биһиги республикабыт бюджетыттан быйылгы сылга 16 миллиард солкуобай көрүҥү көрүлүннэ. Манна улуустарга араас хайысхалаах программалар үлэлииллэр. Ол гынан баран бу Амма улууһун бэйэтин көҕүлээһининэн уонна заявкатынан, үбүлээһининэн киллэрбит программата бу тыа хаһаайыстыбатын техникатын поставкалааһын. Бу тыа сирин сайдыытыгар хамы туһааннаах наадалаах программалар буолаллар. Уонна бу маннык программа өссө даҕаны инникитин атын улуустарга тарҕанан үлэлиир диэн биһиги эрэллээхпит. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ аҕыс сыл иһигэр бу программанан улууска элбэх хайысхалаах үлэ барбытын бэлиэтииллэр. Аммалар аҕыс сыл устата уопсайа 100 техниканы ыллылар. Бу гомопроство быйыл Таммалыгар Төслүгө дүнэн ахсыс сылын үлэлиир. Биһи бу аҕыс сыл тухары Аммалыга элбэх үлэни ыытан бу программа кыттан үлэ барда диэтиэххэ наада. Маннаттан бу техника түттэн сүстаха техниканы ыллыбыт, ол иһиттэн мүө трактор быраҕыллыбыт сири балтараа гектар тыһыынча гектары чөлүгэр түһэрдибит. 170 километр көлүөнү оҥордубут. Уоннаттан тыһыынча така тонна бу кормовой ыһыы сиэмэтин бу программа нөҥүө чэпчэкитилээх бэйэбит хаһаайыстыбабыт түҥэттибит диэтиэххэ наада. Биир туохпут диэн быйыл бу улуус баһылыга, улуус депутаттара өйөбүллэринэн бу бэйэбит муниципальнай программабытынан АПК тыа хаһаайыстыбатын программатынан эмиэ бу орто олорор орто сүһүөх баһааны хаһаайыстыба үлэһээҥҥэ эмиэ техника ылан эрэбит. Ол курдук быйыл алта трактор биэрдии биэрэ олорор турабыт. Онон бу алта трактор бу именно баһааны хаһаайыстыбаларга бу ынах сүөһүнү дьарыктанар хаһаайыстыбаларга бу көмө курдук кэлиэҕэ. Онон бэйэм барыанын возместить гынабыт, оннаадан хаһаайыстыба бэйэтэ төлүүр. Биһи улуус оттон хаам элбэх улахан тэрээһин хаһаайыстыбалардаах, элбэх бурдук кормовой ыылардаахпыт, онто таха хаһаайыстыба маны кыттар. Онон таһылаайы барыларын тэҥҥэ тутан, учарыттатан биһи оттон бу программаттан кыттан кэллибит диэххэ наада. Техникалары хаһыс да сылын урбаанньыт, меценат, Ил Түмэн алтыс ыҥырыылаах мунньаҕын депутатынан таһаарыылаахтык үлэлээбит Руслан Федотов Минскэй собуотуттан аҕалан тыа сирин үлэһит дьонун өйүүр. Бу билигин хааскы ыһыыга улахан төһүү күүс буолуо сайын оппутугар токкуна бурдукка специально ананан кэлбит техникалар онон бу Амма улууһа республика үрдүнэн хаамай элбэх техниканы ыла бу кэнники 5 сылга Николай Архипович Архипов саҕалаабыт программатынан бу биһи улууспут нэһилиэктэрэ, улуус дьаһалтата, тыа хаһаайыстыбатын управлениета, республикабыт правительствота, Ил Дархаммыт бары кооперация диэн аатырар. Бу кооперациялан үптэрин хаччыларын мунньан бу Амма улууһугар республика үрдүнэн хаамай элбэх техниканы ыллылар бүгүн күҥҥэ. Бу туох бачыым республика үрдүнэн тарҕанан эрэр. Бу аммалар элбэх техника ылаллар диэн үөрэтэннэр бу республика үгүс улуустара эмиэ бу маннык производство программатынан элбэх техникаларга билигин биһи тэрилтэбитин кытта договор оҥостоннор бу быйылгы сылга сүүстэн тахса техника Беларусь трактордары бу Саха Республиката ылыахтаах. Оны аммалар биһи республикаҕа элбэх хам элбэх бурдук хирдээхпит. Быйыл республикаҕа элбэх ототтоон бурдугу хомуйаммыт төһүү күүс буолуохтаахпыт. Дьоро күн алта бааһынай итиэннэ тэрээһиннээх хаһаайыстыба салайааччылара өйөбүл ылан техникаларын саҥардыннылар. Кинилэртэн биирдэстэринэн 1994 сыллаахтан бааһынай хаһаайыстыба тэринэн үлэлии сылдьар Сатаҕай нэһилиэгин олохтооҕо Василий Никитин буолар. Василий Андреевич оччолорго бааһынай хаһаайыстыбаны тэринэн күн бүгүн сүүстэн тахса хороҕор муостааҕы көрөр-истэр. Кини өр күүппүт баҕа санаата туолан, бу программаҕа хапсан, саҥа МТЗ 82 тыраахтар күлүүһүн тутта. Бу программа бу бастыгы кыттааны Оли манна туох буолар бастыгы техника был. Баана хайса баһам кеме болар бу. Бу хайын оттууга мастыга я үөрүү көтү болобул. Үлэлии дьоҥҥо үчүгэй ба. Уоса биһин ыанар ынах уонна уоса төбөтө 110 тахха сүөһү олорбо. Та дьарыктаммытым ыраатта тоҥон түөс сылтан дьарыктанабын. Аны тэһин эрилии мускуллубут дьоммут тиийбит. Эмиэ тоҕуһунус сылларга кэтэх хаһаайыстыба тэринэн үлэлээн саҕалаабыт Юрий Чиквинидзе бу программанан эмиэ саҥа тыраахтарданна. Юрий Вахтангович Саха сиригэр олохсуйуоҕуттан күн бүгүҥҥэ диэри хаһаайыстыбатын ыспакка, илиитин араарбакка үлэлиир. Я очень благодарен такое решение правительства, местной власти. Вот, я, как уже давнейший фермер 99 -го года, тоже включился и хочу взять, обновить сельскохозяйственную технику, работать дальше и продолжать мою семейную традицию, передать внукам, внучатам. И так буду стараться, хотя бы уже пожилой возраст, ну, все равно, не дай, не дай, как говорится, не сдаюсь. Вот. У меня это основном крупнорогатого скота и есть два табуна лошадей. Вот. Раньше занимался свиноводством, ну, это небольшой прибыль дает, и решил ликвидировать. Вот. В основном сейчас у меня крупнорогатый скот почти до 100 голов, общее количество 35 дойных коров. Вот. И сдаем молоко. Үлэ дьоно бу техникалар мантан саас ыһыыга сайынын от-мас үлэтигэр үлэни сүрүннүөхтэрэ диэн этэн туран барҕа махталларын тиэртилэр. Бэйэбит сылгынан дьарыктанабыт уонна кормопроизводство от оттуубутуттан нэһилиэнньэ от атыма хаһаайыстыбаларга үөрүүлээх майата түгэн буолла. Үөрэбит эрэ буолла манныкка. Стимул буолла биһиэхэ үлэлииргэ. Күүсэ төбөлөөхпүт. Маточныйынан сүүстэн тахха баар. Ону молодняк. Все. Оту программа бастакы техникам была ди хаҥалаары тураҕын ду бунина лаһадьотун ду. Бунина табу маны программа именно бастыгы. Бастыгым болар, а так гранна нин лаһадьутум. Бу гранага кыттыбытым. Оны оннук улууспут баһылыгын гранлы, больничныйла граны ха кыттабым ба. Билим аны программалы баалары үчүгэй. Үс күн оҕолу. Аты мин сүүһү иитем, сүүһү ылгы. Онно кыһыннары хайыннары үллитраахтар булып, техникам булып. Мен да хаһаайыстыба бэйэм ходуһабай оттук мастыыга наада буолла. Главное онно буолла. Тыа хаһаайыстыбата таһаама наадалаах техника буолла. Саха сиригэр уопсайына буолар. Бу программанан бастакы ылым буолла ди? Бу программа хаамай бастакы ылыма. Быйыл бааһынайдыгы биэрдилэр. Урут дьирэһиннэхтик биэрэллэр да. Быйыл да бааһынайдыгы биэрэн дьэ үөрдүү көттүү дэ биһи бу кыра хаһаайыстыбалар. Бааһынайдары сэргэ бу күн тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативтара эмиэ саҥа техникаланнылар. Кинилэр ыһыыны от хампаанньатын баттаһа саҥа техникалар кэлбиттэрэ олус үчүгэй диэн санааларын үллэһиннилэр. Биһиги өттө биир бу улахан МТЗ 12 хүббэ бирдээх диэн улахан тракторлар турабыт. Биһи бу билин ыһыыга киирэ турабыт, ол иһин бу бүгүн илдьэ бараары ыһыыга өттө биһиэхэ билин хаамай наадалаах хаамай туох трактор булла. Быйылгы ыһыыга былааҥҥы тиэн туһунан кыратык билиһиннэрэр. Быйылгы ыһыыгаттан 505 зерновой ыһылаахпыт, уонна 200-тэн тахса кормовой ыһылаахпыт. Бу программаларгаттан барытыгар кыттан кэллибит. Техникабыт кырдьык үчүгэй буолла. Бу сүрдээх наадалаах, туһалаах программа. Онон сыл аайы трактор, оборудование барытын ыллыбыт. Бу нина кыттан бу кормопроизводство туунан. халаатынан ыламмыт бу уже үһүс туохпутун ылабыт тыраахтарбытын. Бу иннинэ аҕыс иккилээхтэр ыла сылдьыбыппыт иккини. Билин бу баалашнай ылабыт. Онно харазы ыһыыга барардыы бэлэммит. Быйыл эбиэс ыһабыт. Онно таах күүс-көмө буолуо диэммит. Ол биһи тэрилтэбит ыһыыга сылдьыбыта уже төрдүс бэһис сыла буолла. Этэҥҥэ бартын 400 гааны ыһабыт, сыл аайы зеленка хомуйабыт, сенаж эрийэбит. Ол иһин бу программа баара олус үчүгэй. Бу күннэргэ Амма киэҥ нэлэмэн бааһыналарыгар бастакы туораахтар түстүлэр. Ыам ыйын онус күнүттэн сиик саптарыытын саҕалааннар, хаһаайыстыбалар бары ыһыыга туруннулар. Быйылгы бурдук үлэтигэр улуус биэс улахан хаһаайыстыбата ылсыаҕа. Сиэмэ бурдукка уопсайа 900-тэн тахса туонна былааннаах эбит буоллахтарына, мантан 91 бырыһыана бэйэ сиэмэ бурдуга буолар. Хаһаайыстыбалар ыһыыны көрсө саҥа тыраахтар күлүүһүн тутан, билигин үлэ тэтимэ биллэ түргэтээтэ диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Техникабыт оттон туруктара үчүгэй. Быйыл эмиэ бу аҕыйах хонуктааҕыта хаҥа тыраахтарыллыбыт. Уонна уопсайынан бу сиэкэлэрбит иҥин даҕаны уже барыта аныгылар, аҥалар. Онон иһин үлэлииргэ үлэлииргэ чэпчэки диэххэ сөп. Быйыл бу хаҥа тыраахтыр биэрдилэр. Дьэ, бүгүн хаҥа тапаатахчы хайдах эбитий? Үчүгэй, пока үчүгэй. Аа, ылыйбат иһин үчүгэй это. Кыанар. Атын тардара үчүгэй. Кыахтаах. Бу улахан тэрили тоҕо дьэ. Бу хаҥа тракторбытын ылбыппыт, онуттан Руслан Еремеевич хаччыбытын төлүүлүкпүт, онуттан иэс биэрэн ол тракторбыт кэлэн бу ыһыыга үлэлии сылдьар уже. Улууспут бу тыа хаһаайыстыбатын управлениета Ион Семеновичтан көмөтүнэн бу БТЗ трактор, ити бу кэнники икки МТЗ 12 үбэ биирдээх, бу туох баар ити ыһа сылдьар сеялкаларбыт иһин барыта ити кормопроизводство программатынан ыллыбыт. Онно буоллаҕына быйыл ити туохха кыттыахтаахпыт. Урут оттон техникалаах курдук этибит. Ол иһин ханнык да программа киллэрбэтэхтэрэ. Минсельхоз билигин буоллааттан бу комбайнга диэн билигин докумуонбутун хомуйан биэрдибит Росагролизинг. Биир комбайнаахпыт онтуйбут олох успейдаабат. Алдьаннаҕына кээһэннэҕинэ күһүҥҥү хомуурга үрдээх эрэйдээх ол иһин эбиһээт икки комбайн баар буолуон наада. Амма үлэһит дьонугар бу техникалары өлгөм үүнүүнү ыларга, элбэх оту оттуурга чахчы да күүс-көмө буолуохтара.